Zua aw. Tuni Pate Ni ah a masa pen pahtawina, Awmsuan pa ka hi zongin pahtawina a ngahte a thakin ah maitang pulakna nei nuam hang ei. Hehpihna tawh ding bo kua teng na hi uh ta maw? Pate Ni a masa pen in ah pahtawina ngai nga ci teng ding dih bo. Khut bengna tawh muak zia dih ni. A masa pen Pa Go Lian maw? Pa Go Lian bek maw? A thak liklik Pa Hau Mung zong den, Pa Hau Mung zong khut bengna tawh na muak dih bo. A innkuanpih nu zong, innkuanpih nu zong hehpihna tawh ding dih o. Hong musak nuam ung ei. A lai sai. A min bang hi pak a lawm. A Pa Mung, Mentami nu min ngen dih o. Bang e? Bang ci e? Niang Ngaih maw? Aw. Aw, thei lian ing ei. Khentan nuai ei ve le Kawl min. Eng da caw zian hi zaw ia. Lungdam mahmah ing ei le, papi thak nih ang kial thei man lungdam ang. Tenaute, Pate Ni i bawl simin ah bang teng phawk thaksak hiam cih leh, Nute Ni zahin zong i lungsim khatah hong phukha lo khol lo tawh kibang in ah, pawlkhatte in ah Nu le Pa Ni ci-in ah gawmkhawm vet leng a ci zong om in, single te in ah, no, Nute Ni, Pate Ni om napi in ah ko, nungak tangvalte ni cih om lo a ko hamsia deuh bang a ci zong om in ah, bangbang hi zongin Nute Ni cih pen a kimut bawl hi loin tangthu na na nei in, Pate Ni cih zong kilawm cia kibawl mawkmawk hi loin tangthu na na nei hi. Tua tangthu tawh kizui in ah, tuni ciang dong a diakdiak in ah, leitung bup in ah a bawlte sam hangin ei America leitang ah i bawl ni kibang in ah, tua zong tangthu om mah bangin ah ei a nungta Pasian thu um mite in ah a kibawl den hi ci-in ah gen nuam masa ing. Masa in ah hong nusiasa i pate i phawkna in ah minute 1 sung dai takin ah i pate lungngaihkhopna nei ni. Te naute, hong nusiasa i pate, i hong pattahna, hong makaihna, hong itna, hong angvanna, hong kikholhpihnate tuni ciang dong nungta lai hi. Tuate khangsawnte in ah a cing dingin Topa'n nang hong deih hi. Pa dinmun ah, nu dinmun ah na om ciangin tuate mangngilh loin ma a suan dingin Topa'n nang hong deih hi. A zomah a hong dampih lai i pate i pahtawina in zong dai takin ah khatvei om lai ni. 1910 kum, June 19 ni-in ah America gam nitumna lam Washington State, Spokane khuapi ah America i Civil War sunga galkap lui William Jackson Smart i tanu Sonora Smart Dodd a ci-in ah, kum 16 a phak laitakin ah a nu in hong nusia in, a sanggamte nga tawh khangkhawm in ah, a pa in ah pa dinmun, nu dinmun la-in a khanpihna, a pattahnate mangngilh het loin manpha sa in ah, pate ni zong nute ni mah in ah, nute ni mah bangin bawl ding, phawkna hi zongin ah, pahtawina hi zong neih ding cih hong lunggulh in, ama tenna state ah hong pulak a, ahi zongin ah a thukimpih tawm mahmah hi. 1913 kum in ah Congress ah hih thu hong ki-introduce, hong kisutuan in ah, ahi zongin ah kuaman nana thudon zo loin, a banzom in 1916 kum in ah President Woodrow Wilson in ah pate ni pen official holiday, zumkhak ni khat in ah neih dingin ah aman hong paukhia. Ahi zongin Congress in zong nana pass zo lo in ah, khensatna nana nei zo nai lo hi. 1924 kum in ah Calvin Coolidge in ah hih thu ma hong zom leuleu in, tua zawh kum 6, 1930 kum in ah National Committee ten ah hih pate ni zumkhak hun a neih dingin ah thangsan leuleu in, Congress mah limtakin ah kinialna hong om in, tua bangin ah hong pai toto in ah, 1966 kum in ah President Lyndon Johnson in ah June kha ni 3, June kha nipi thumna ni pate ni dingin ah aman a huampi, a hampi khat in ah ama i kumpi sep sungin ah hong hanciam hi. A tawpna taktak ah 1972 kum in ah President Nixon in ah hih pate ni June kha nipi thumna pen gambup zumkhak hun holiday ni in ah kipsakna hong nei in, lemmat hong thuh tak ciangin ah tuni a kipan June kha nipi thumna pate ni in ah ei tapidawte in ah a nei thei hi hang ci-in ah, hih pate ni hong piankhiatna a tangthu a tom in ah tuna teng gen nuam masa hang. I hun zong tam nawn lo a, tuni in ah i kim i pam en le hang, pate cih tak ciangin ah pasal van vive mah hihte pen a tu na sak uh leh a sit hi in ah, na khoih ngawh khak leh hong kesuk leh na lutang hong sat lian ding in ah lauhuai mahmah hi. Den mangngilh kha in, hih banga etlawm taka hong suansak Lia Apple Nuampi le a lawmte i pahtawina khut beng ziahziah lai ni. Lungdam mahmah hang e. Pate ni cih ciangin ah, hih banga hong khaisak sitset in ah, i pawi man tak ciang zong, nungak tangval li le nga bang diang phangphang in ah a mun mah i koih kik dih hi vak in ah maw. Pate ni in ah i lungngaih khop ding thu tampi takah thu nih gen nuam hi. Sia Do Khup Pau le hih thu nih limtakin khinkha in ah nuntakpih leng zong leitungah i nuntak nuam ding a, i nupa kal nuam ding a, i innkuan sung nuam ding a, i pawlpi nuam ding a, i minam sung nuam ding hi ci-in ah tuni in ah gen nuam hi hang. A khatna, pa cih pen lutang hi. Nihna, pa cih pen thupha nakpi hi. Hihte nih nuntakpih in ah tel sitset hi leng tuni in ah pate ni i bawlna pen manpha mahmah khin ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. A masa in pa i cih pen lutang. Lutang. Efesa lian 5 neu 23-na, bang hang hiam na cih uh leh Khazih in pawlpi lutang ahi mah bangin pasal in a zi lutang ahi hi, ci. I etkak dingin ah Piancil a lian 1 neu 26 le Piancil a lian 3 a neu 16. Lutang cih pen i pumpi tungah a sang pen om inah, lutang khut nuai-ah a dang teng om hi. Tua ahih maninah hih a sang pen lutang sanginah a sang zaw om lo ahih maninah Lai Siangtho inah lutang, the head a cih siset pen, THE, the, hih article i cih pen bel khat bek cihna hi inah, tenate. Tua ahih maninah Khazih in pawlpi lutang ahi mah bangin zi i lutang inah pasal hi ci-in Lai Siangtho sungah na na gen hi. Piancil Lai Siangtho sungah hih a nuai-a reference te sim lehang, Pasian i piansakna khempeuhte lutang ding zong pa mah, pasal mah na na koih in, numei zong pen pasal i ukna khut nuai-ah om ding hi ci-inah Lai Siangtho inah teltakin na na gen hi. Sang i kah tak ciangin i siate pen sia dinmunah om dinga kilawm kituak ahih mana sia a kikoih hinah, laihilh thei lo khat, a kilawm lo khat, lam ngei-a pasal om khat, ahih kei leh numei om khat, ban kaih-a sia sem aw a kici hi peuhmah lo hi. Tua ahih maninah sia omin sia nuai-ah sang naupangte ominah, sang naupangte lutang inah siate ahi hi. Tua siate pen a khan committee ominah, sang naupangte i khan hi lo hi. I siate inah hong makaih dan, hong laihilh dan khat peuhpeuh a om leh zong, sang naupangte na pen thuneih luat theihna om lo hi. Te naute, sang sia siamahte a thadahna hi zong, a ginat lohna hi zongin, amau i siam lohna hi zong a om leh committee te in thu nei bek a, sang naupangte in thu nei lo hi. Tua pen sia le sang naupangte kilamdanna ahi hi. Company sungah zong supervisor, manager om inah, tua ciang boss cih bang om in, tuate pen ei general worker, ahih kei leh layman te inah tua i makaite, i manager te, i boss te tungah thu nei thei lo hi hang, te naute. Nasemte inah i boss pa, i sai neipa fire cih bang om thei lo hi. I sai neipa in ei bel fire thei kha ven cin a maw. Tua dan mah inah lutang inah a nuai-a teng nuai-ah thu nei thei bek a, a nuai-a te inah thu nei thei lo hi. Ahi zongin lutang kisapna, lutang ginat lohna om leh, tua lutang tavuan a piapa Pasian inah thu nei thei bek inah, lutang nuai-a ten thu neih khuan om lo hi tua pen. Tua ahih man hih lutang dinmun pen bangzah tan manpha hiam? Bangzah tan thupi hiam? Bangzah tan ahi lutang inah a nuai-a teng khempeuh a gamtat nading, a nuntak nading a saipi pen hiam cih pen pasalte zong i theih ding thupi mahmah hi. Tunin pate ni ahih man pate thupilna gen nuam, gen lo zaw inah pate manphat zia gen nuam ka hi hi, te naute. Khat veivei nupite inah i heh tak ciang inah i pasal te khawng ka mihing pa ci mawk hi hang. Na mihing pa na hih leh nang pen mihing nu hi pah hi. Sinbu pa nang ci leh nang pen sinbu nu hi pah lian hi te. Ei mite i cihna maw. Tua ahih man i hehnate pen i hehna bangin koih inah i pau zong i kidop ding thupi mahmah hi. I pasal gina i sak kei a, i hawmthawh mahmah leh i pasal pen na zumpih phial kha ding hi hang. A taktak ngaihsun thei lehang maw. Tua zah liangah i zumpih pasal i a zi hi lawmlawm na hi ve nang. Pasian in nang tawh kituak dia hong piak hi mawk inah, a taktak na khava theih zah na khava ding hi mawk hi ve. Nang sang bangzah ta a hai zong, bangzah ta in a mawl zong inah, bangzah ta innsung bangkua vai a hawm thei kei zong inah, Pasian in tua bang a gina lopipi mah na pasal ding hong koihsak pen bel ngaihsun thei leh a na mah hi cia, na hum theih zah na hum ding hi zaw hi tua. Tua pen lutang hihna a tel nupite in ah tua pen a theih ding thupi mahmah hi, ute naute. Tua mah bangin ah hih lutang, i pumpi sungah na khempeuh pen i khuak i control ahi mah bangin, pate dinmun bang zah tan thupi hiam cih leh i tate leitung thu kha thu ah a siatna, a hoihna, i hihna khempeuh, i zi le i tate khempeuh i vai pen pate lutang ah, pate tavuan ah, pate mawhpuakna na hi mawk hi. Tua ahih manin pate in ah hih pen deihtak a i ngaihsut ding kisam mahmah hi. I tate i hoih lohna khawng, zite khawng peuh suan ziauziau cih bang i thei lo. Nang a lutang ve cin. Nang a lutang ve cin. Nang a lunghimawh masa pen ding. Lungdamna hi leh nang a lungdam masa pen ding hi teh. Na hoih man a nang lutang hi lo. Na pil pen man zong hi tuan lo. Pasian in lutang hong koih man nang lutang hi ziau lel. Tua pen i tel ding kisam mahmah hi. Tua ahih man nang lutang tavuan na zawhna hanciam in. Pasian in nang lutang munah hong koih ahih man Pasian in hong zawhpih ding hi. Tua pen pate in ah i theih mahmah ding le lungdam taka i san ding tua hong thupi mahmah hi. Inn lamah pa in a deihtakin na sem in ah, nu le tate na kisem phamel loin, i pa pen lutang ahi lam pen kilang phadiak in ah kitel phadiak hi. Siang ngen mahmah leng, khat deihtaka sep pen innkuan khuazangah kinungta zo, a dangte lum phengphang. Kum khat a i khom ding pen i pate in hong zong zo ei ve. America tua dan hi thei nawn lo. Pa bekin na hong sem kei mawk leh i bil cing nawn lo ciang nute zong dian kul in ah, nute hong dian tak ciang i pa pen lutang hi nawn lo cih bang hi tuan lo. Nute na khasum tamzaw ngah tak ciangah i nu pen i lutang hi ta cih dan om thei tuan lo hi. Tuni in ah i pa in ah innsung bangkua vai hong vaihawm siam loh tak ciang i pa lutang hi nawn lo cih bang hi thei lo hi. I pa pen lutang hi den kei. Hong vaihawm thei zong, hong vaihawm thei kei zong i pa pen lutang hi. Tua pen nang koih hi lo. A zi koih hi lo, a tate koih hi lo. U le naute koih hi lo, Pasian i koih hi uh ta na. I pa pen lutang ahih manin ah, lutang dinmun i koih leh, na koih leh tua bang dan na innkuan in thupha sang ding ci-in ah, na koih kei uh leh thupha sang lo ding cih zong om tuan lo in ah, Pasian i thupiak hi maw. This is the commandment of God. Pasian i thupiak hi maw, kai ve. Pasian in lutang a koih ahi nungsang hi pen hei hei theih hi nawn lo hi te na. Min le za cih zong hi tuan lo in ah, a lutang dinmun hong koih a na hihna pen tuni in ah i tel ding a gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin America i tun tak ciangah 50-50 cih kammal te khawng, "This is America" cih khawngte pen bel i zat het lo ding kisam hi, te naute. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal Lai Siangtho tawh kilehbulh hi, kitukalh hi. Tuni in ah na pasal pen na zong sem zo lo in ah, Pasian kam ngaidah lo in ah, lup le sial bekin om phial zong, ahih kei leh inn vai lo vai van zo het kei phial zong in ah, nu bekin na sem kei ding in ah, i bil teng pia ding kha va, na teng khempeuh a van ahi phial zong a pen, nu in ah lutang hi cih bang om thei tuan lo hi uh te na. Tua pen Pasian kammal i a gen nopna, i tel theihna ding a gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah nute in, pate in hih thu pen i tel ding thupi mahmah a, i dinmun lian ah om lehang tua pen Pasian deihna, Pasian kammal i genna bang ahih manin ah thupha i san loh nading a lampi om vet lo hi uh te naute. Tua ahih manin nungah Bible study gen mah bangin ah, Pasian in Adam a bawl masa in tua Adam pen a bawlsa leitung nate khempeuh i lutang ding, numei i lutang dingah a koih pen dawimangpa Satan tel ahih manin ah hong lumlet dingin ah hong pai tak ciangin ah leitungah hamsiatna le mawhna tuni ciang dong a omna in ah bang hiam cih leh Pasian i lutang koih a lumlet nuam, a hei nuam Satan i nasepna ahih manin ah tuni i nuntakna sungah i nupa kalah i innkuan sungah lutang a koih kua hiam? Pasian hi. Tua pen Pasian in kilawmsa pen ahih man a koih ahih man i ut kei phial, i ut kei a i nolh teta zong nolh theih thu hi lo ahi ve. Ei bel zong senpi kha ve ni na. Maw, pasal pawlkhatte pen ziten vai khempeuh van ding na, amah inn ngak hithiat ding khong a ut om ahi ve. Maw, tuate pen a tim uh a neng a tawng hi lel in ah, tuate pen thu tuamtuam hi lel in ah, a nengneng hi lel, tuate pen thu khat hi lel hi. A taktak pen inn vai lo vai na vaihawm zo kei zong, tate vai na kuppih thei kei zong, tate sang vai ei zong, inn a cianmazi vai ei zong, nasep sil bawl vai ei zong, bang bang na vaihawm zo kei phial zong in ah, pa pen lutang hi veve hi ci a gen nuam lua ka hi hi. Tua hi mah in ah, pate in ah, na dinmun, ka dinmun tel in ah, den a i gen mah bangin a manpha penpen le a thupi penpen ahi i tate gup ngah nading, i tate lamman a pai nading, i zi i tate thuman thutak a tel nading in ah, khatna ah mawhpuak a nei pen kua hiam? A lutangte hi, pate hi. Tua ahih manin ah na tavuan na ci kei leh Pasian in ah nang tavuan hong pia ahih manin ah Pasian in nang pen hong thuhilh kha ding hi. Tua zong i kiphawk ding thupi mahmah hi. Pate in maw. Tua ahih manin ah innkuan sungah hih Pasian i thupiakna tawh a kituak lo om khak leh a hun lapah i kipuahphat leh i thupha ding hi ci gen nuam hiang. A nihna, pate pen thupha nak hi ci-in ah gen nuam hiang. Piancil a lian 24 a neu 4-na, nang thupha kong piak theih nadingin kei duh bangin an lim hong bawl inla, ka nek dingin hong paipih in ci. Isaac a teek tak ciangin ah ama i a ta tuam deuh, inn lamah ui tuam, zawhngeu tuam i nei mah banga, a pa in ah a tuam pen Esau hi in ah, a nu in ah a tuam pen Jacob hi. Thupha nak pen, a nakpi taktak pen koi, kua hiam cih leh, tena pate na hi mawk hi. A nu Rebekah in ah thupha pia thei hi leh, Jacob pen aman tuam a a nei manin thupha pia lo ding hi. Ahi zongin ah thupha piak theih loh lam tel ahih manin ah, a pa Isaac in ah, ama i a tuam Esau kiangah a kamvai khak a zak lian tak ciangin ah, a upa kinei in a vunte tayoh sawngin a pau dan ding a awte bawl in ah, a pa kiang pana hong luang ding thupha nam 10, ama i a tuam neih Jacob a tapa nihna a ngahsak nadingin ah a nu in ah na hong sem hi. Tua pen thupha pen pate tung pana hong luang ahi lam pen tel sitset ahih manin ah, hih bangin ah na a sem ahi. Aman thupha pia thei hi leh, tua banga kineih khem zong kul lo hi. A tangthu i thei mah bang a tawpna ama nuntakna nangawn kiciam in ah, kipia in ah, a tapa Jacob adingin thupha na a ngah theih nadingin na na dawhsak hi mawk hi, ute naute. Tua ahih manin ah, tuni in ah, numei pil in, zi pil in pen bang ci hiam cih leh, a tate kiangah, na pa aw khasiasak kei un aw, na pa maipha zong un aw, na pa aw lungdamsak in aw, na pa aw lungkimsak in aw, a cite pen zi pil hi mawk hi. Bang hang hiam cih leh thupha pen pate tungtawn bek a hong pai lam pen a tel zi hi mawk ahi ve. Ute naute, Rebekah in ah, den a i cih mah bangin thupha nak tel ahih manin ah, thupha ngah theih nadingin na na vaihawm in, na na hanciam, a hanciam mah bangin, zi pil khat in pen a tate thupha ngah ding a deihsak taktak ahih leh, a tate kiangah pen a pa simmawh ding kam khat zong cih thadah, a pa kiang pana hong luang thupha a ngah theih nadingin ah, a tate limtakin hilh kha ding hi. Pawlkhat ten a pa pen deih bang lo ahih manin ah a tate kiang khawngah a pa khawng gensia kha ding. Nuihsan kha ding hi tate mai khawng. Ute naute, bangzah tan na deihsak ahi zong, bangzah tan na hanciampih ahi zong, na tate na pa simmawh peuhmah leh thupha sang lo ding hi tua. Bang hiam cih leh Lai Siangtho in ah thupha nak pen pate na na ci mawk hi. I etkak lai na Piancil lian 49 neu 26, Paunak lian 30:17, Paunak 20:20na kimu in ah thupha nak pen pate na na ci mawk hi ute naute. Tua ahih manin ah pa ahi ten zong maw, khatvei i heh tak ciang zong kipau kha vatvat thei in ah i tate khawng i hamsiat khak ding zong lauhuai mahmah hi. Kam hoih lo i pau khak ding lauhuai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh na kam pan a gingkhia kammal pen bel thupha hi leh thupha suak ding a, hamsiatna hi leh hamsiatna taktak piang ding ahih man nang zong la kik thei lo kha ding hi teh. I tate khawng i kosan khak a, i hamsiat khak leh, bang hang hiam cih leh Pasian i formula, Pasian i pongti ni a nang a om kha hi mawk na hih ciang a i kidop mahmah ding thupi hi ute naute. Tua mah bangin denin zong drama limtakin ah kian khin in ah, ute naute, i pate thupha nakpi ahih mah bangin ah i pate i lungdamsak ding. Nute in zong hih thupha hong luanna nak pen i tel mahmah ding kisam a, i tate in ah pa tungtawn a hong luang thupha a dawhsiam nading nute in i hanciampih ding thupi mahmah hi ding hi ci-in ah gen nuam ing. Kei dan mah in ah pa dam nawn lo i om khak leh, ute naute, i pate dampih lai in ah thupha a dawh kha lo i om khak leh, ei Zomite bel deihkaih Lai Siangtho ci diam, i pate sanggamte kiang khawngah thupha va dawh zanzan hi. Kei bang sang thei khol lo ing. Sang thei khol lo ing. Mataw. Deih lo pen i nu in ah pasal dang hong neih bilbel leh tua thu khat ci ni in ah, pawlkhatte in a pa dam nawn lo in ah, a pa dam lai-a thupha va dawh kha lo, a pa na lungdamsak man kha lo, a pa na na khasiasak ahih man, pate sanggam, pate sanggamte tungtawn ah va pai in ah thupha va dawh in ah, kei bang bel um khol lo hi. Lai Siangtho zong om lo ahih manin ah, tua leh hong nusiasa i pate en va na khasiasak kha, va hehsak kha, a thu na na mang lo kha i hih leh, ute naute, tua i a gau, tua i hamsiatna, tua i pen bel i nuntakna i lumlet kik theih nadingin, thupha i suah kik theih nading bang lampi om hiam cih leh, ute naute, nambat thumna, tuni in ah eite hong it mahmah i nu i pa te sangah hong it zaw hi eite i Pa Pasian tungah mawhmaina ngen ding hi hang. Tua i Pa Pasian i itna in ah mong a nei lo itna hi, ute naute. Bangzah tan na sia zongin ah, bangzah tan i paten i nuten hong hamsiat kha phial zongin, thupha hong pia kei phial zongin ah, a nungta Pasian kiangah na mawhnate kilui-in mawhmaina ngen lecin ah, tua hamsiatna khempeuh thupha tawh hong ngeisak Pasian hi, ute naute. I pate sanggamte kiang khawng ahih kei leh mundang khawngah mawhmaina ngen ken, mawhna mai lo ding hi. Tua leh tua mawhmaina i ngah theih nadingin, leitungah i dam sung thupha i san theih nadingin ah, kua tungah mawhmaina ngen ding? A nungta Pasian tungah mawhmaina ngen ding. Jeremiah lian 31 a neu 3na, keimah in nang tawntung itna tawh kong it a, tua ahih manin nang tungah kong thuman tawntung hi. Amen. Tawntung itna tawh hong it Pasian bek hi, ute naute. Isaiah lian 49 neu 15na, i nute in hong it mahmah hi, ute naute. Kha bangzah hiam hong pai in, i nute le tate pen a kinai pen hi a, ci le sa a zah in. Ahi zong i Lai Siangtho bang na ci hiam cih leh, nu in a anga a tawi maw, a nawi a piak lai tano pen mangngilh thei kha ding a, ahi zongin ah hong mangngilh tuan lo, hong phawk gige, hong angvan den. Bangzah tan mawh ta leng, bangzah tan khial ta leng, bangzah tan gina kei ta leng, bangzah tan na i pate, bangzah tan i nute na na simmawh kha in, na na langpan kha in, na na gensia kha in, thu na na mang kha lo in ah, tu laitakin ah nang le nang kiphawk kik dih cin ah sanggam, a beisa i pate, hong dampih laite, hong dampih nawn lote hi zong, a beisa i gamtatna sate hangin ah, tuni-in ah i lungsim tawngah kingaihsun leng thupha sang lo kisa kha ding hiam? Kim le paam, lawm le gualte tawh i kituat tak ciangin ah hamsia kisa pha kha diak ding hiam? Genthei kisa pha, kisa kha diak ding hiam, ute naute? A bangci kiam, kei ka daupai thei lo den kei. Ko nupa kalah, ko a innkuan sungah, ahih kei, kei mimal mahmah a bangci ka hiam, ci-in ah, ute naute, khat veivei i lungkiat hun tam mahmah kha ding a. Leitung thupha hi leh nu le pa tungtawna Pasian in hong luangsak ahih mah bangin i hihkhelhnate, a dam lai i pate tungah mawhmaina ngen ding hiam? A hun lapin ah mawhmaina ngen ding hiam? Hong nusiasa i pate tungah i khelhnate mi tung gen daidai kul kei. A nungta i Pa Pasian, eite Pa Pasian tungah, ute naute, mawhmaina ngen ding hiam? Thum ding hiam? Topa in hong maisak ding hi. A beisa i haksatna khempeuh thupha tawh hong heisak ding a, i maingat hun le nite khempeuh, i pa dam lai-in ah i ngahkhak loh thuphate Topa in hong ngahsak veve ding hi. Kisik takin ah Topa kiang i zot nak leh, tua in ah kam a gen zawh loh itna hi, ute naute. Mong a nei lo itna hi. Tua manin tuni pate ni-in ah i lungngaih khop dingin, ute naute, pa cih pen i lutang hi. Zite lutang hi a, tate lutang hi. Innkuan lutang ahi hi. Tua ahih manin ah sipuazi a zong thei pen, a pil pen, a siam pen, makaih a siam pen ahih manin ah Pasian in lutang ah a koih hi lo a, Pasian in koih ahi nungsang a koih hi pah hi. Tua ahih manin a siam loh ciang, a kizen loh ciang, a ginat loh ciang lutang hi nawn lo hi cih om lo hi. Lutang pen lutang hi. Tua pen a kilawm zong hi lo in ah Pasian i thupiak hi. Eite i laih theih kawikawi thu hi lo hi. Mihingte ahih leh a pil a siam zaw deuhte makai in kiteelin, ahi zong innkuan sungah nupa kalah lutang pen pil man, siam man, hawmsian man hi peuhmah lo in ah Pasian a koih ngiat lutang hi. I thupha nakpi pen i pate tungtawn a hong luang thupha hi. Tua ahih man a dawhsiam ding, a dawhsiamte pen mi hampha hi ziau lel hi. Hong luankhiatna tel lehang ei hampha hi hang. A nak tel lehang a hong kipatkhiatna a telte pen a hampha hi. Tua ahih man a dam lai i pate tungtawn in ah i dawhsiam ding thupi mahmah hi. I tatkhelh, i sepkhelh, i paukhelh om leh a hun lap in ah, a hun lap in ah mawhmaina ngen ding hi hang. I pate in i tate hong it mahmah hi. I nu i pate thu mang ding hi hang. A beisa hong nusiasa i pate tungah i paukhelh, i khasiat khelh khat om khak leh, tuate hangin ah tuni in ah hamsia i kisa hiam? Mabing i kisa hiam? Damlo i kisa hiam? Genthei i kisa hiam? Lawm le gualte tawh etkak lehang kei a bangci kha deuh i kisa hiam? Ko nupa mah a bangci ko hiam? Ko innkuan mah a bangci ko hiam? I kici kha hiam? Lunghimawh huai lo hi, ute naute. Lunghimawh huai lo hi. Na lungsim takpi tawh kisikin Pasian kiangah na thum leh Pasian in na mawhna hong maisak ding a, leitung na nuntak sung tawntung in ah thupha Pasian in nang adingin ah hong luangsak veve ding hi. Tua ahih manin nu le pate in tate it mahmah a, Ahi zongin nu le pa itna sangin hong it zaw Pasian i hong itna tel taktakin hi leng maw, ute naute. Pate ni in ah i khitui luang in ah, nute ni in i khitui luang in. Pasian hong itna thu kigen in a khitui luang ngei nai lo khong i hi khak le bel a tel nai lo hi hang, ute naute. Pasian hong itna bangzah ta, bangzah ta lian hiam cih maw? Lungngai ngai na hi leng, lungngai ngai na hi leng. Muh theih i nu i pate, leitungah i leitung Pasian hi mai. Hong it in, ne ngam lo liang, silh ngam lo liang in ah hong leisak mah. Leitawi liang in ah hong panpih mah. Ahi hangin ute naute, tua bang khawng tawh teh theih ding hi nai vet lo. A nungta Pasian in a tapa neihsun Jesu hong paisak in, tua Jesu i upna hangin ah, tua Jesu hangin ah hih leitung nate khempeuh kizo ding cih mawk pen, ute naute, hih thu pen i zakzaksa, i teltelsa. Ahi hangin ah nuntakpih taktak hi leng, Pasian hong itna thu lungngai in ah, Pasian kammal simin, Pasian tawh kiholim in ah, ute naute, nungta lehang bangzah ta in i lungdam, i lungnuam in ah, mi hampha penpente hi ding hiam cih tuni lungngai khawm in ah, i vekpi in la sa khawm ding a, kam a gen zawh hi lo, ute naute, lai a gelh zawh ding hi kei. I nu i pa i hong itna tawh teh ding hi dek suai nai lo. Pasian i hong itna pen lungngai khawm in, tuni in ei dinmun ciat ah kiphawk in ah, pate tungtawn ah hong luang thuphate a dawh kha lo, a dawh man lo a hong nusiasa i pate ahih khak leh tuni i mawhnate kisikin Pasian kiang zuan ding hi hang. Hong dampih lai i pate tungah i mawhna i khelhnate ngen in ah, pate tungtawn ah hong luang thupha a dawh siam dingin mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia hen. Amen. Jesu in keimah hong itna, keimah hong tanna dingin singlamteh gilo hong thuakna, kam a gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna, kam a gen zo hi lo. Ka nuntak tawntung nangin ah, ka nuntak tawntung nangin ah, nakpi dan a hong thuakna, lim kipan lukhu hong kukna, kipan lukhu hong kukna, kam a gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna, kam a ciang ka ngah lungnopna. Launa kihel lo tawldamna. Launa kihel lo tawldamna. Amah hang lametna a pha. Amah hang lametna a pha. Ka man gen zo hi lo. Hong itna kam